ke se bono moya Rama Inwani mo Africa Radio Television ka jeno ke lekgetlo la boraro ke hlaha ho lona babuhi ke tsamaya le Abuti Poloko Minister Spokes ka mo wa bitswang ka teng sedikadikweng sa mmino ke sebini sa Lesotho se seng se iphihletse haholo ka Africa Borwa ka mane se sebetsa le Joyous Celebration boholo ba nako ka Africa Borwa ka mane empa selemo le selemo o a batle hore a ke a tlo hata mabala ka Lesotho ka mona jwalo ka ha kgweding ena eo re tlang re lebile ka la 14 la kgwedi ya March o tla be a le Maseru mona le Hakwe a re tliseditse mmino wa hae a feleditswe ke metswalle ha etswang ka Africa Borwa le bana babo ba dihlopha tsa mmino wa Bokreste ka mona ka Lesotho. Lekgetlong lena ke lakatsa hore nke ke mo botse hore na tabena hae ya ho bina o bona eka o se a fihletse sehlohlolo sa yona kapa o sa ntsane a le leetong la boithuto le kgolo na. Minister Spokes. Ke wena enwa morena o so le mo rona ha re o shebile re seng go shebela odile wena o ipona kae sedikadikweng se sa mmino o keneng ka rona? Ke a leboha ntate ke santse ke hola ko ona motho o ntseng o ithuta ko ona motho o ntseng o ithuta mme ho sale ho jana mo motho o batlang ho ipona teng. Puisanong ya rona ya pele ho ya ka jeno re ile ra bua ka hore o sa sebetse o le mong o se o ena le batho ba o hlophisetsang dintho ho hira dibaka tsa ho binela ho hira thepa eo tla e sebedisa o se bile ona le mokgwa wa tshehetso ya mosebetsi wa hao ha e sa ka pele hwane ha o no santsane o bina hae mona o no binela kae a ko hopole fela o no qale kae o binela kae? Ne ke qale ka o bina le sehlopha se ne se bitswa Yara Praise Family ne ntse re bina bo dikerekeng jwalo ke batla mone le entse concert mono kena ka tjhelete ke ene ile kerekeng e nngwe hona Maseru mona ho kena ka bokae mojako ho ne kena ka veteran ka ba lo dia ba jwa ba ga dad ona kena ka sekete o ka bona ba be di go na o sa tsamaile a kae o tloa mono go kena ka maloti a 30 go fitlela mona mo go seng go kena ka sekete monyako bele tikiti se bile di fedile dad kana go eno batho ba ne ba lefa monyako ntate batho ba ne ba lefa monyako re tsamaya re ba isetsa re bua le bona a bo rekang re tla be re bina kae re ne re ba isetsa dad hona tje tshebetso ke ya mofuta ofe na re tla lefa monyako kapa re ga ditikete re se re ya fela re tshwere ditikete? Boholo ba batho ba yang ba tshwere ditikete monyako empa o tla fumana hore re ntse re na le mohau wa batho ba ne ba ratang ho etsa diqeto qetellong. Tabena ko bane re buella hodima kgolo ya mmino wa hao akere ntate mmino o turu jwalo ka ona wa hao o ba le mokgwa wa hore ditikete di lekane le ditulo tse ka hara ntlo ntate e le hore motho ya tla hlola ho reka tikete ka nako e boletsweng o hlolwa ho kena le hana le tjhelete hobane ho thona o ilo dula kae dad boholo ba ditikete di rekisitswe mohlomong re na le tse 10 fela tse setseng re hle re ba phatlaletse hore a fihlang pele o tla ba le monyetla ba bang ba kgutliswa monyako ile hobane ba le hore ho tletse ka mahana. Ha o ntse o hola mme re hodisa mmino re tshwanela hore mmino ha ona mo fapaneng teng le football le boxing hobane ke boithabiso akere mme o ha o tshwane le o sebeletswang thoteng
America kwana na lo bitswa Mardi-Gras o sebeletswang thoteng fela gore thoteng fela wa kena a foso kwa empa ona o sebeletswang ka diholong ditulo tseno di ngotswe dinomoro tsa batho o jwalo nta pele ha o reka tikete o sebile o tseba gona o ile dula setulong sefe moleng o fe o jwalo ntate ke bona ka o sebini sa pele ba le Lesotho mona se re tlelang ka taba ya mofuta o sedika dikweng sa mmino wa bodumedi ba bo mmino kaofela gore mo ho thweng rekang ditikete ha o sena ditikete monyako mola o tla fumana tikete di fedile mme a di fedile ha kana mokgwa o kana ga tla o etsa wang ke utlwe ka go sa lwa pele Lesotho ke dumela ke lwa bobedi hona le monga a ileng a etsa bua lo selemo sena se ketang ho feta e le sebini sa Lesotho ntate e le sebini sa Lesotho batho ne ba khotliswa monyako ba re letsetsa ka khale ka hare le hobane go tletse ha ho sana monyetla go ba ka kena ya nthabisa he tabeno ya bona la ya hore kholo e teng tabeng ena dintlha tse ding tsa mmino ke ho tseba mmino e seng ho tseba ho bina ntate ho tseba mmino le hore fela o tseba hore na o bina ka lentswe le feng na o binela notong e feng jwale batho ba bang ba santsane ba ipinela fela gore ha tsebe gona o bina notong e feng jwale ha ba bina ba le bangata gore o fumana hore o ba le bothata kapa o fa ba bang bothata hobane ha tsebe gona lentswe la hae le ho kae o e bona jwang qholo tseo ka hara dibini tsa Lesotho ka mo sa tsotelle hore na ke tsa mmino wa bokreste kapa ke tsa famo ha o hola le nna ke le tjena ke ntse ke betluwe ke ntse ke betlwa ke ithuta dintho tse ngata ha motho a ikemiseditse ho nka leeto la mmino a le etse kgwebo ho bohlokwa hore a ithute a dumele ho ruteha ntho eno tla mo thusa a batle ba seng ba bitsitse ka pele ho yena a batle dikeletso hore na mo ho etsuwa jwang ntho eno ke yona e tla o thusa ha o le sebini hore o tsebe sedika dikwe sa mmino ha ke ne ke sa hola nna mmino o ne o rutwa di-collegeng tsa matitjhere titjhere e nngwe le nngwe e ne e tloa mono e rutilwe mmino ka mokgwa o feletseng ho bina ho bintsha le ho qapa ha re tla qetella rena le JP Mohapelwa eo mmino wa hae o ntseng o le ka hodimo mmino wa mofuta ono Afrika mona ne re le ga ba le mong Moerane le yena empa ne Moerane ona sa fihlela sehlohlolo seo Ntate Mohapelwa a se fihletseng le hoja le yena ana le ditaba tsa hae tseo mohlang re seng re bua ka bona Moerane le yena tla fumana hore ile ba motho wa maemo hodimo bane mmino wa hae ile ba qetella ho letswa ke orchestra ya Manyesemane ya ba mmino wa lefatshe mme o ntse o le teng ha o mametse o ke ba wa nahana hore ke Mosotho hobane o letswa ka diletsa fela moo tabe ya hore ebe ha rena dikolo tsa mmino Lesotho moo o utlwisisa ba ke qholotso e fetisisang mme ke le motho ke ntse ke na le tshepo ya hore ha ke ntse ke hola mohlomong ke tla tlisa phetoho ya hore dikolo tse jwalo kapa sekolo se jwalo sa mmino se be teng hobane hangata ha re batla ho lo ithuta mmino ka botebo re a tswa ka rona hobane ho sena mo re ka ithuta mmino teng entse le engwe ya ditoro tsa ka ke le motho hore ha ntse motho o ntse o hola o ke o etse sekolo se o tla thusa bana ba Basotho le ba dinaha tse ding batle ba tlo ithuta mmino o ka reng ho batswadi tabeng eo ya hore ngwane mong ka ba bohlale bohle ba dithuto fela empa a se ka mela tabeng ya mmino mme batswadi ba hae ba mo dumella hore a o ithuta mmino a ka phela ka ona a ba phedisa ba bang ke kgothaletso ya ka ntate haholoholo ke le ka go ona sedikadikwe sena sa mmino ke kgothaletsa batswadi hore tshehetsang bana le lona ha le bona hore talenta e teng bokgoni bo teng tshehetsang bana
hobane ha o tsebe hore mehleng ya jwale mmino ona o so re beha maemong a kgethehileng haholo. Motho o so kena le mo no ntse o sa nahane hore o ka kena ka baka la mmino. Ke etse mohlala fela ka nna, ke tla be ke bitsuwe lelapeng la borena bo boholo, ke tla be ke bitsuwe mesebetsing e meholo ya naha. Ke tla be ke hlompheha, ke a hlompheha ka taba eno ya mmino. Ka nnete ke kgothaletsa batswadi hore ba tshehetse bana ba bona. Ho na le taba ena e nngwe hape hore fela jwale mmino le ona o etsa bana ba botikazana nyana. O etsa bana ba botikazana jwale. Hai re tswetse ba gwetsana re batla ba le bagwenyana, re tswetse ba hlankana, re batla ba le dingwetsi. O e renda ba tsuwa matekwane ba nwa majwala, o bona o sa bone hantle gona ke batho ba mofuta ntle fela la le kana le mane a bina ha monate a qala a tloa mono. Nna sekolo se sa mmino se na le mokgwa go se ka kenyeletsa go hela monna o tshwanela gore tabena ha o e tshware hantle, a se taba go bina le o letsa fela. Ke ka senyesemane hothwe ke discipline. O qala o itlhomphe e le gore o tlo tsebe o hlomphuwa ke batho, hobane taba eno fela e a o thunthetsa hore a tse motho wa lona wale o se o na le botekatsi wale o se a etsa dintho tse hlabisang dihlong ge mo tshepile hakana. Ehle e ka thunthetsa se o leng sona empe haholo taba eno ke dikgetho, ke diqeto tse tswang ke batho ka lebaka la o mamela batho ba bang. Ebe o qetella wala ebe motho o felelletse fela kapa o sa kula kapa o sa hlaetswe ke mathata ka lebaka la o hloka taba ya ne ke itseng ke discipline. Lesotho mona mehleng ya kgale ho kile ha ba le dibente ka o fapakana. E nngwe e ne le ya lekala la temo, e ne le tsetswa ke motlotlehi moshwashwa wa bobedi ntata Ditsiela Boraro. O na le tsa trombone mo, o na le tsa trombone mono. Sekolo sa peka mane nakonyana eno ya bontate Moerane ke buang ka kileng ka bua ka yena ho nona le diletswa tseno tse ngata tseno se Basotho ba tla di utlwisisa ka tse tshwanang le tsa masola. Fa bele ka di wetse di kenyeletsa ka taga. A henda ke bone batho bana ba sesola sa Lesotho le ba sepole sa mpa ke rata go ba sesola sa Lesotho haholo. Batho ba rutile bana ke a tseba go ba hle ba tswa sekolong sa mmino fela ke bona ba hana ho tla boemong ba hore ba re thuse hore re be le mofuta o mona wa mmino o bitswang orchestra mo diletsa tseno tsa bona tse ngata tseno di kopaneng ha mo le tse dintse ba senang tsona di tsona di fihle di kenyeletso mono e le hore moketeng o moholo wa Lesotho re ke re be le mmino ono o monate ono o jwalo. E ka ba ntho entle ka tsela e kgethehileng. Ke taba e ke kgothaletsang haholo hore ka nako nngwe ho ke o kopanywe fela ke ditsebi tsa mmino hobane di teng ba bangata ba bang ba tswa dikolong ka ntle ho naha. E ka ba ntho e ntle haholo ha bana ba Basotho ba kopane ba hlahisa ditsebo tsa bona tsa mmino moketeng e meholo ya naha. E ne ile re ha ba re ba tlo keteka dilemo tse 200 tsa Lesotho ka re banna ke a kgola batla kopanya masole ana le mapolesa le makonstabole bo budaza ba kene le bo minister spokes le bona ba kena ka mantswe a monate ba ke ba bine Jehova Modimo wa Israel. Utlwa ka ba jwa a tentlakala ke setse ke bona fela tentlakala hobane Jehova Modimo wa Israel ke sona se fela sa Basotho. Tsena tse ding tsena tse batho ba di ratang a se di fela tsa Basotho, ke di fela tse fetoletsweng ka Sesotho. Ba Jehova Modimo wa Israel ile e qapuwe Lesotho mona e qapelwa Basotho. Jwale ha e ka ya letswa ka orchestra jwale ena le boetse kang bo minister spokes tjela ba le ka pele ka bale my brother I ka ba tenta e ka ba tenta e ka ba tenta ho a go bua le ntate le tswela hle mona ke a tseba go wena le Major General le Lieutenant General le tswela le a buisa o jalo tata a go bua le ke tla ke fitise taba ena ya tata ke fitise ke beta fole
dintlha tse ding hape tseo ka ratang ho tlatsetsa ka tsona tabeng ya kgodiso ya mmino Lesotho mo hore o se ke wa fella pakeng tsa rona le batho ba Afrika Borwa o kehle o tlale Afrika o bo fetele mafatsheng a mang o ka iqoqa jwang o ka reng ka hona le ngwaneso e mong a binang mmino ona wa hip hop wa Sesotho ka Sesotho o tumme ka hore lepetjo la hae ke hore Sesotho fashion mme ke la ka utlwa ke rata taba eno hobane ke phetse kwana South Africa nako e telele ke bone ha batho bana ba mofuta wa maZulu ba boulela puo ya bona ka tsela e kgethehileng ebile ba etsa le hore wena o le Mosotho ba batla go kenya nthwena ya hona mme o tla fumana hangata le dikerekeng hona Lesotho mona ba ntse ba bina ka yona puo ena ya SeZulu ke takatso ya ka ke le motho hore mmino ona wa Sesotho o ka pharalla e ka ba ntho entle ha go utlwa batho kwana ma-America ba bina ka ba utlwisisa mohlomong ho rorisa modimo e ka ba le hona ho bina le ho etsa meketjana ba letsa mmino ona wa Sesotho. Mmino ona wa Afrika Borwa ha o tla le lefatshe ile ya ba ka lebaka la dipolotiki tsa ntwa ya boitseko. Jwale batho bana ba baitseki ba Afrika Borwa ba neng ba qhalahanetse dinaheng mme ba se ba fumane maemo kwana ba ne ba lata bo Mahlathini mo ba ilo ba kenya di-concerteng tsa kwa tsa mekgatlo e buang ka ditaba tsa mofuta o tshwanang lono le ha ba di sa bue ka Afrika Borwa ka kotloloho ke tsela eo batho bana ba ileng ba qetella ba tsebile hore he hona le Afrika Borwa ena le ho na le Ladies Black Mambazo ya o ile ba se ba tla ke ra hore se ba tlotla mme re ba le bo madimai ba hore ntate Phau Manyetse ya le tsempine monate ka mokgwa makatsang e bitswang The Boy in the Bubble pokellong eno ya Graceland ebe ena ha ho tsamauwa o ile a sibuwa hangwa batho ba Afrika Borwa fela jwale pineno ha utlweletswa ka Koreana ke motho e mong fela wa ditadiana mona utlwa go letsa ntho e sele fela se jwale ba magwa e bitsa The Boy in the Bubble mongana ona ga ke le letlele jwa ha ke re alo ke rena dipolitiki ke puso dipolitiki ke moruo dipolitiki ke ntho engwe le engwe dipolitiki ha re kata go kgetha mona di hisa batho dinaheng mose kwana ba fihla ba bitswa baemedi ba naha ha o bone le taba e ka ba ntle hore batho bao o mongwe wa mesebetsi e ba e fuwang ebe hore ha hona le di-concert tse kgolo kapa di-festival tse kgolo tsa matjhaba kwana ba re bitse le gona ro bina kwana Minister Spokesa o bina concerteng a nyoloa mona ka tikete ya mmuso wa Lesotho a ilo bina mono fela disenjana tsa di fumanang e ba tsa hae taba eo e tletsebe ho etsa hore a o hlaela ka moso ho nyoloe e mong ka moso ho nyoloe e mong ha o bone ka re ke tse ding tsa dintho tse ka thusetsang tabeng eo ke dumela e ka thusa haholo ntate ke bone ke ile ya etsahala selemo se fetileng mo bana bo Citizen bo Sannere ba neng ba ile naheng e nngwe kwana kapa ke Japan mo teng ba neng ba bina mmino wa Sesotho ke la ka utlwa ke mano ba tsa ba ile le motlotleng ntate ke la ka utlwa ke rata taba eno haholo bane ba ne ba bina ka mmino ona ka puo ya Sesotho mme ba hlaisa bo bona hore na ke bomaha jwale go re taba ena batho bana ba mmuso le ba dikgwebo ba hle ba e hlophise gore ho tsebahale hore di mekete na dinaha ya fapakana mo ba ono tsamaile bana ba Sotho Kids ba ile ka mona ka Europe ba tla ba entse mosebetsi o motle haholo fela o no boetse o fumana hore mmuso ha wa kenya letsoho tabeng ena empa jwale wena o re mmuso ka makala a ikarabelang ka diofisiri tsane tsa hona tse mosetse bitswang ba emedi le manqosa a phahameng le bona ba kenya letsoho tabeng ya hore ho mmengwe
dihlopha tsa Basotho di ka di le pedi di ka di le tharo ka se le seng ha hona kgang fela e be taba hore ba nne ba nkwe ba o hlaha dibakeng tsa mofuta ono jwalo ke yona taba e ka etsang hore Sesotho se tsebale se tulo o jwalo ntate ka ntle hore wena o se o tsebahala Afrika Borwa mme se nkare Afrika Borwa kaofela go nna ke tla mo jwa se le ngwana te fela wa da tega ke hape ke se ke tseba hore o so ile a bina Botswana ntate e leng hore o so ile a tshelela ka nqane go Afrika Borwa ke na efeng hape o se o nkile ka fitla ho ya kwana mo 20 Rwanda ke le ka ya Malawi ka ya Zimbabwe ntate ke tsona dinthabe tse mme ha o fitla mono wa fumana batho ba qalang ho utlwa mokgwa ona ha wa bina fela jwale ba o opela mahofi ba o thabela mahofi ke a khola mo nne ke maketse haholo ke Malawi ne be ke bina se fela sena se reng lona ba ratang go phela tse batho ba Malawi ba se phamolela odimo ba ke maketse fela stage mo ho bana ne se ntwenne ke lebelletse hore nna ba bina ka Sesotho ka pa bana ba se bina ka puo ya bo bona ne ba se bina ka Sesotho ne ke bina ka Sesotho ba enkaele jwalo ka kutla ke khotsofetse bo e lo ba le hole hakana batho ba rata difela tsa Sesotho ba di utlwisisa difela tsa Sesotho ke qala ho bona thabo e teng video e dunong e ne ke le Malawi mo ine ga ke bina pine e be batho ba le tshwele le Africana haholo ka utlwa ke magetse ya bantse ke tsota fela moi ena ke puisano ya ka ya boraro mme ke ya ho qetela le Minister Spokesabdi Poloko re bile le puisano tse pedi ya pele e ne le ya hore na ena ke mang o fihlile jwa mmino mona ke bona hore lela ya mohela ke ya bobedi e reng na concert e ho tluwang ho yona ka March ka 14 ke concert ya sebopeo se feng ya mofuta o feng re lebelle eng tabeng eno le teng ke hlokometse hore puisano eno ile la lebella mme le eratile haholo ya ka jeno ke puisano e malebana le hore na o se a khotsofetse hore o se a fihletse sehlohlolo sa mmino kapa o sa hola na o na le tabatabelo ya mofuta o feng e le yena e le motho ba mo bonang batswadi jwalo na mmino no Lesotho a ke a rata hore o hole ho feta mona o be o fihle marulelong kwana mme jwalo ka ha re na le yena Mathole Mane jwale a bina ka pela Lieutenant General Mojale Faletswela na ke a ba ntwe ntle hore sesole seno sa Lesotho se kenelle tabeng tsena tsa rona le sesole sa naha se re thuse hore re ke re bine Jehova modimo wa Israele re le mmoho date ka re a leboa moratuwa wa ka concert e ka la 14 akere go jwala ntate la kgwedi yona ena ya March mme re na le dihlopha tse 10 kaofela mo ntate wena o bina hora tse tharo le mo ntate re a leboa he Mfokeng